Nyabeta, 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 nyabeta omwana omuya eh. Nyabeta omwana omoitongo eh. Nyabeta amasikani otari namang'ana eh. Nyabeta. Naende nabo ndamini ntebe nonye na enyangi egokorusigwa one igaa, eh, origie omosacha oo buya iga osoke ogende, bono ekero okoenda seino nki gekaro nki kegare omwama omino oroche orache koria eh. Nkorigereria nonye na ebesa ogende ochakere ebiasara na omogaka oywo, yaani orwe bosa iga ng'a bono sagini ogerire ogende eh, sagini nkogenda are nonye nere namotebia agende, aria ase ise ekebaro ega eduka eria ya ise, agende igoro ororo abere ororo. Onye nyabete oyio okomochani ng'a ngotogekana are, bagende banywomanere ororo bamenye oo. Isiko igaa bono ninche naye togochi gotigara tokona koeya eya nsa eh, mbae bono nabo ngomoreria omanyete, baba omwana one ogende araria yaya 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 tiga rusia ekerengererio eki pi, enagoteba ng'a inche nabo nga mama omino eh, naende amasikani aria obwate gocha asende, iga abwete nonye ase gochia ase mama omino, kwarorire? Mbani inche mambo yote, bono rende ninki ogocha kontebia ng'a ogende oge yaani omoke ng'a bono tiga ogende eh, baba nakure ntapimiri eh, nyatichi one yaya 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 omanyete buna nagotigete nonye ninche isiko iga iga namaete naki, omonto natiga nyatichi nere omaete ase akorwa na ase agochia, nki chinyeni nyeni ki mokoria, naki barara, naki nonye na amabere naki aonigwa, naende ontebie ogende yaani igo okwandorire bono na kwa gwaisaneire ng'a bono nachire bono tiga ogende eh. Eh, ase taiyo okogenda baba omwana one, inche nkomanya naki okogenda abamura aba nkobasokia inde bagende, mba abasacha bakonde gosacha, erende bono isiko igaa nki togocha kobakorera baba eh. Oyio nyoko okoiraneria igo mpaka ogoteba ng'a ng'a gamba nomong'ina oo, nyoko okoiboreti, nere ogoteba omong'ina oo, naende naigwe naende gwateba ng'a inche omonto oria oria ochete akoyia omwana, inche nomonto. Kaiboro kayia embwa eye kwarusia, kai kwayetabora korwa omwana one, ntwakina iga. Tata mama nere oretire amang'ana aya, gese kwarenge gokwana inche, inki akominyoka inki akominyoka gocha koruga ng'a bono nachire Bono gocha omanyete omanyete Gose naye ere tore gokwana naye. Ekero mware gokwana nere nchera ki kware komokwana? Nkwamokwanera ase obwororo konategerera? Igo gwakwana ne chinguru chiao chionsi otagete gose otagete komorwania. Goika nare koboria, nimbwate eright y'okoboria, oyo niso, iso iga agosikwa, agokwanerwa namasikani, unanyenyekea baba. Amang'ana aya abeire ayaye, bono bono moe amachibu, ah tata naborie amachibu moe, ase eng'encho amang'ana aya bono abeire ayago, kwabeire ng'a bono naye kwabwate ng'a nakware koborigwa, bono tata moborie amaswali aria akoa amachibu ase eng'encho torochi otekirie oba nonya etinga egosi yabeka ebituma bike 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 bike, naigwete are ma. Aa, Kemunto. Abinto gaki omogusia agakwana ng'ende eye ndai ndongi baminto. Kemunto one, tiga ndarakoboria omwana one. Igo noroche ng'a intwe nabaibori bao bori? Tobwati erusa kona koboria amang'ana omwana, omwana ekero asoete ase amaboko ane, iga asoete amaboko aye ase okoro yaye. Inche tingotuguta mochokoro one enchera okare komotarataria. Omwana oria namorusetie iga omwana nesukuru are. Omwana oria iga airanete Nairobi na ise ase esukuru eria arenge omwana agende namasomo. Naye ogokora aya, Kwaigure? He. Mwana akare Nairobi tata. Mwana Nairobi agakare ase ise. Nkware gotiga omwana konya namogerigerie eprimary iga aria etaoni are kwenda gosoma nasoma Ere. nonya primary nonya daraja mbili nonya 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 nende yonsi bora omwana agende esukuru. Omwana nanya kobera atambe atambe ase ntaiyo, mwamboreti ribaga buna inche omonyene omwana. Tiga ngotebi iga kemunto, omwana nabwate eright yokobera na ise amosomie. Nyanchama, Nyanchama, eh, naki rero ore iga, ng'aki rero otarankwaneria? Inki? Inki okonyora? Nyamusi. Nchomba egento ase eye. Nchomba inki naende barebe bakore? Aye oroche naki ngokora? Inki? Inki agokorera? Naro otontebi naye inki agokorera? Aye oroche ngebusacha abaratweki lakini. Inki akora? Nabo torang'ere ase eki akora, inki akora? Ntoigwananete ngocha arenge. Torakane basimu? Chamaki tiakorera, inki bono okorera? Moigwananete nere ngocha arenge, ogoakire esimi eye? Kwarotema komoakera ng'a esimi, tokoramoakera? Esimi aye ere mteja goteba busy busy. Ng'ai bono gose ara oranyore agende. Aa tiga korera nabo oranyore esimi eye arimo gose batabwate estima. Esimi nerime kegogotebia busy. Obe ere busy, bwa nono. Twende nateme eyane tomwakere ne eyane gose ero nabwate. Gose oende mwabo tokwana mwabo omorigi. Nkarenga nkoenda mwabo ki toigwanete ngocha arenge iga iga. Naki bono togokora. Iga korera gaki nyancha aba bono orarera iga oranya goechandera ati onye goechandera omonto inki tiga korera, tiga korera aye by the way ngocha are gokorigia gose omanyete onche omana agwanse goika ache gokorigia. Nkai are. Naki lakini kwaroche nyabete? Nyabete buna naberire nere iga, nenyaroke engiya, omuya yaani omuya, tabwati mang'ana. Igo Sagi nigo agwerete? Sagi nigo agwera. Baba Nyasaye. Yaani enyaroke omuya inche nabere nere aa, tari kogosegani gasi. Ao! Ayee yaya. Oyio nere ngatagete aye. Oria abogete kera egento nchera Igo tanga nchera kemunto. ero naba buya. Nkonyora nkaransete inche nogotitira goka na gosoa tiktok. Inki rende mwamoserereti gaki baba omwana one? Intwe ntomoserereti nsagini orabore. Eh. Oyio nsagini. Igo nomuya are kabisa. Nyabete inche nomuya are. Eh. Kemunto Mogaka omo- taragote nyabete nomuya are. Mogaka omaete iga are kona gokwana aro ng'a nyabete nomuya, nyabete nomuya lakini bono sagini okora are kabere. Sagini Ase tara. eng'encho sagini amogoserete. Aba Nyasae one ee. Sagini iga are kabere, eke namoboria iga, ee Sagini, ntagete osiboke ontebi, kati ya Kemunto na Nyabeta, Kemunto ning'o eh? otagete? Kwatura Kemunto? Ee, bono. Nyabeta nomuya. Nyabeta nomuya? Omuya pi, Kemunto tigana nere. Igo mambo yote? Nyabeta. Nyabeta. Kemunto ere yaya. Bono rende baba naye gose, naki bono nagotebia naki, gokogenda agasaruni aka kago, eh, gokonyora omosacha onde ogokoboria rieta, mwerese nkoroku nyatichi. Rinde rionsi bono, omwana one, rinde rionsi nkirori gekare ororo. Gaki anto tiagonkora ng'a Yaya! Eh. Ngaki ki okaganyete, igo Baba. otagete ogote, gogosuma erio omonto obuga nkorera ore. Yaya. Eh? Yaya, bono buna buna gwantebirie igo, Eh. oyo okombani ng'a omotebi nyatichi nkoroku. Mo naende kwanza takona komwera nonya ase mama omino, motebi huyu ndio mama yangu huyo ni Huyu mimi. ndiye amenilea. Eh. Hapo sasa. Hapo sasa. Sukari akoreta ninche akoraretera. Igo. Araria. Baminto. Ntoraikera mama omino ninche nkorara ebiri wa omwana one. Eh? Naigure. Buna nkobegete ore smart iga. Aye onde bwensi okoboria erieta, motebi mimi naitwa Nyatichi. Tari aye okona komonyoka chipara goetwa, orabase ko kogera omwana atige esukuru buna gwatigete. Inche ntaeti aye omanyete ntimaeti ng'a okwana nere. Tata omino akorete egento ekiya. Tata, oyo omanyete tari mama oyo, timanyeti ng'ai kwarositie omosubati oyo bori. Mama omanyete obe ng'a mama. Onde ko omosubati. Ogocha kwangechi sana. Onde ko omosubati inche gose naye ore omosubati. Okay, enyaroka eye, ning'ai kwarusetie enyaroka eye? Enyaroka eye timanyeti ase kwanyerusetie. Agocha onye Omogaka kwomorendire Misati, nigwete buna omwana akondama? Tiga ndaragotebia iga baba, Mariselo tiga ndaragotebia, omwana oyo ekorekana egento nkere akare koria, naende aikosi egento nkere akare konyonka, iga buna are iga tari boronge iga oyo, Na- tari namaene. buya oyo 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 Eh? oyo oyo, tari buya iga omwana oyo one oyo osa onsarekeire oyo. Tata nagwachakire goteba iga, ng'ai tata Oro asarete? ote otebe ng'a omosu ng'a omoiseke oyo i nyoko. Ando kenyaroka inche. Enyaroka etana konyora mwana.